Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg los yog niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Kuv yuav los tham txog lub sij hawm no peb txoj kev pam tuag na. Muaj ib txhia tib neeg tam sim no sib cav sib ceg los yog los mus sib tawm tswv yim hais txog tam sim no peb Hmoob lub ntees tuag peb yuav ua li cas rau peb cov hlub cov tshua uas tau ncaim peb mus lawm los yog cov uas tau tas txoj sia lawm. Tam sim no ces nyob ntawm yus txiav txim siab na yom. Yog hais tias ib txhia tias txawm lawb dab los xij na, ib txhia cov lawb dab los kuv ntseeg tau tias lawv tseem muab ncua, kuv tsis tau hnov puas muaj leej twg tau qhib lawm, tab sis mas kuv ntseeg tau tias tej zaum lawv yuav muab lawv cov ntees ncua lawm thiab. Ho peb cov coj qub kev cai na, kuv tsuas hais support ntawm cov coj qub kev cai xwb. Phwj kom sawv daws ho txhob, cov tsis paub los kom ho to taub, cov twb paub lawm los ho ras txog nco txog na. Peb cov laus ib txwm thaum ub yog khiav tsov khiav rog los yog poob rau txoj kev txom nyem tsawg kwv tsawg tij los yog ncaim kwv ncaim tij na, tsis teb tsaws chaw tej ntawd no ces yog muaj ib tug noj tsis qab nyob tsis zoo, tsis hais me nyuam tub qaib pom, tsis hais ib tug laus, yog hais tias nyob rau lub sij hawm ua tsis tau dab tsi na, koj txawm muaj nyiaj zoo li lub sij hawm khiav tsov khiav rog na, muaj tej tus mas muaj nyiaj na yeej ev rawv nyiaj nrog nraim ntag, tab sis mas cas pes teb chaws kub ntxhov dhau lawm, xav pam npaum twg los yus tus neeg yus hlub tshua ntawd xyab ncia ntawd lawm, ua tsis tau li cas lawm vim rau qhov tias kev tsov kev rog na yom. Ces thaum ntawd ces yog tias muaj cov txawj nyob ze no ces tej zaum lawv yuav muab taw kev na, yog nyob hav zoov hav tsuag ces lawv yuav muab taw kev, yog lawv tsis taw kev ces lawv Hmoob tias ua txoj caw yom. Ua txoj caw no ces cia li txua txhib ntawg ces lawv muab kho khaub ncaws rau zoo rau hnav ces lawv muab ua txoj caw. Yog tias muaj cov txawj cov paub no ces lawv maj mam qhia tias koj rov qab mus muab tsho tsuj tsho npuag, koj mus li no mus li no rau li no. Ho tsis muaj cov txawj no ces lawv yuav tuav peb txoj caw rau ces qhia me ntsis me ntsis li lawv paub ntawm qhov taw kev rau na. Ho yog muaj cov txawj zaj taw kev no ces lawv yuav muab taw kev kiag. Ces li ntawd xwb ces lawv muab faus li os, rau qhov tias khiav tsov khiav rog lawm ua tsis tau dab tsi, lwm hnub tso plig luag mam ua lub ntees loj rau na. Cov nyob lub sij hawm nyob rau xoom, nyob rau cov refugee camp los ib yam. Muaj ib txhia peb muaj ib tug pog kuv nco tias yog nyob lub xoom los mus tuag rau Nav Phau no, lawv lub xoom Nav Phau. Ces lub sij hawm ntawd ces Thaib txwv tsis pub pam tuag li ces lawv muab taw kiag kev xwb ces zoo li muab npua tsa nees rau thiab. Ces coj mus faus lawm. Ces 96 los yog 90 tawm ntawd los tuaj txog teb chaws no no ces mas ua lub ntees plig loj mas tua nyuj mas hu hauv qhua, mas li hais txiv xaiv na. Mas peb Hmoob txoj kev cai yeej mus li no na, tam sim no peb nyob teb chaws Amelikas no luag cov nom tswv txwv txiav lawm, peb mus nyob tsis tau ib pab ib pab mus ua dab ua qhua los yog mus nta peb cov neeg uas tau tso peb tseg lawm, ua tsis tau lub ntees lawm. Yog leej twg ho ua tau hais tias cia li muab coj los qhib taw kev xwb es muab log no haj yam zoo, los yog muab ua tias mus ob peb leeg mus ua kev cai xwb na, es maj mam cais xuab moos, ob peb tug tuaj saib ib xuab moos, mas sib nug ob peb tug tuaj mus saib ib xuab moos, ob peb tug tuaj mus saib ib xuab moos no. Yog ua tau li no haj yam zoo na. Ho yog ua tsis tau li no ho muab ncua. Qhov tseem ceeb tam sim no ces yog sawv daws to taub ib yam no ces ua li thaum ub cov laus khiav tsov khiav rog na, muab ua hais tias mus tu zam na, tu zam tag tej me tub me nyuam, tej kwv tij neej tsa leej twg yuav tuaj saib xyuas los maj mam sib faib 10 leej mus saib ib zaug, 10 leej mus saib ib zaug na, los yog xya yim leej mus saib ib zaug. Thaum kawg nkaus saib txaus lawm no ces thov kom tau tus txiv taw kev, ob tug txiv qeej mus ua kev dab kev qhua thiab tus cuab tsav na mus ua kev dab kev qhua rau, ua ib hnub tseem los ib hnub ib hmos tseem xwb na, ces muab coj mus zais tau na, coj mus faus tau lawm. Lwm hnub tso plig mam ua ntees loj na. Peb Hmoob txoj kev cai yeej ua tau li no na. Ces thaum no no ces koj mam li tos nws los saib vaj saib tsev, tos nws los daws kauj vab kauj leg, yus mam li hu hauv qhua. Yus ua loj npaum cas los mam ua thaum ntawd tsis lig na. Ces peb Hmoob yuav tsum tau xav li no tam sim no, yog tias cov neeg Txawm tuag mob tuag ntsaj tuag li cas los peb tau muab xav li no tias sawv daws qhib tau no ces mus muab qhib ua me me ua ntej, coj mus faus los coj mus zais lwm hnub rov qab tos nws los tej no dhau lawm, yuav tos nws los daws kauj vab kauj lem los tso nws plig mam li ua lub ntees loj. Ua li ntawd yeej tau na. Mam li tua nyuj, yuav hu hauv qhua los mam hu, yuav hais txiv xaiv los mam hais rau lub sij hawm ntawd, yeej tau ib yam nkaus na. Ces kuv piav me me no xwb, yog leej twg tsis to taub xav paub tshaj qhov no no los peb mam sib qhia, rau qhov tias kuv hnov tam sim no muaj ntau leej ntau tus los mus sib tham txog qhov no na. Ces ib txhia tsis paub tias muaj ua tau li no thiab na, tab sis peb Hmoob ob pog peb yawg ib txwm yeej ua li no na. Yog hais tias thaum tw kev lawm ua tsis tau lawm no ces ua li no yeej tau. Muab pam tsuag tsuag ua me me xwb na, tsis tas yuav ua loj loj, lwm hnub tso plig mam ua tom qab tsis lig na, mam li hu hauv qhua, mam tua nyuj, mam hais txiv xaiv, coj los ua plig mam li los, mam coj los ua li ib hmo los tau, ob hmo los tau, peb hmo los yeej tau ib yam nkaus na. Nyob ntawm yus txiav txim siab ua xwb. Hais qhov yooj yooj yim no xwb, leej twg tsis to taub qhov twg xav nug no los nug hauv comment es mam li sib qhia na. Nyob zoo.